Saludos a todos mis amigos y hermanos. Está cayendo hoy bastante nieve, como ya saben. Y yo voy a tratar de hacer una fogata. Mira, acá tu hermano ya va a hacer una fogata. Ay, me está mojando toda la espalda. Pero no creo que va a hacer luego, va a estar cayéndole harto hielo. Vamos a sacar el hielo aquí. Ahora pues aquí es el... Y vamos. Mira, ese es el patio, ¿sí ya lo ves? Mira, ahorita taparon el carro del sur porque ya estaba lleno de hielo. La leña congelada, pero vamos a ver si... Va, no creo, hace mucho frío. No creo, porque hace mucho frío. Ahorita la vamos a hacer. Le voy a meter cartón. Espérame. Ya no hay basura y cuando... ya que Puedo, aquí ya. Cálmate, mami. ¿Ya te quieres meter? Dale, pues. Uy, Ya está la fogata, ma. Miren la fogata, ¿se pa, ve? pa. Todavía está grabando. ¿Eh? Todavía está grabando. Ok. ¿Ya la apago? No, pon. Ya se va muriendo el fuego. Sí, ahorita. La Ahorita. fogata. Que si ven la Y bien, amigos, pues miren. Seguimos aquí. Mis hijos están haciendo un mono de nieve. Ahí está. Ya lo llevan avanzado y ahí tengo mi fogata todavía. Le arrimé unos troncos más gruesos para que arda más fuerte. Y bueno, así es como nosotros disfrutamos acá, ¿verdad? De la nieve. Pues miren ustedes qué bonito. Esta es el backyard de mi casa, o la parte de atrás de mi casa. Ahí está el vecino, ¿verdad? Y aquí está mi casa, miren ustedes. Este es mi garaje. Y para los que no conozcan, pues, o no han visto mi otro video donde les enseñé mi casa cuando recién la compré hace 4 meses, pues esta es mi casa. Ahí está. Ahora les voy a enseñar un poquito de acá de la parte de atrás. Miren ustedes, allá de qué lado está la calle, para allá. Pero bueno, solamente quería que ustedes vieran cómo hacen un muñeco de nieve mis hijos. Ya cuando esté terminado, ya les voy a grabar otro pedazo más. Ahí va, pónganse ahí. Voy a tomarles una foto a todos. Muy bien. Pues ahí les va. Digan el chis. Aquí está la fogata y está nuestro mono de nieve. Me voy a acercar para tomarles una de cerquita. no me veo por el cubrebocas. Mira, papi. ¿Estás tomando fotos? No, me hace año. Qué bonitos recuerdos, amigos. ¿Ya? Ya, ma. Pues aquí estamos, miren, disfrutando de nuestra casa. Quiero enseñarles algo muy bonito.
y son las estalactitas que le cuelgan a la casa de la lluvia cuando llovió, antes de que cayera la nieve. Miren ustedes qué bonito se ve. Le cuelgan las estalactitas de hielo toda la casa alrededor. Y si llueve, si vuelve a llover más fuerte, pues se van a hacer más grandes. Miren ustedes qué bonito. Y bueno, pues para nosotros es un gusto, ¿verdad? Vivir en un lugar como este. Voy a aprovechar para ir a tomar una foto de allá para acá. A mi blue house, dicen mis hijos. Les encanta su blue house. Bien, esta es la calle. Miren ustedes. Ahí está. Han estado circulando carros en el hielo. Ya está muy congelado. No es recomendable, pero bueno, ¿qué podemos hacer? Ahí está. Les hice columpios a mis hijos. Y ahorita le ando tomando fotos a mi blue house. Hermosa se ve mi blue house. Ahí está. Es hermosa. Color blanca y color azul. Luce muy bonito. Casi me dan ganas de pintarle el techo de blanco. Pero no, porque entonces no habría diferencia. En el fondo se ve mi garaje. Así que bendiciones a todos, pues. Aquí vivimos por la gracia de Dios que nos concedió este hogar y un tiempo maravilloso. En las 4 estaciones del año las disfrutamos. En el tiempo de la nieve, el tiempo del verano, a la pesca, a la cacería, a, a jugar en la primavera, llenar el jardín de flores y poner todo muy bonito. Bueno, amigos, ¿cómo están? Paz de Cristo. Miren, quiero enseñarles algo que yo nunca había visto. Ya mi familia, la mayoría están dormidos. Las, las 11:24, casi las 11:30 de la noche. Y quiero enseñarles a ustedes que algo raro que yo nunca había visto. Y es la nieve. La nieve produce una luz que yo nunca había mirado. Volteo la cámara y abro la puerta. Espérenme tantito. Muy bien. Fíjense. Ahí está, miren. Está nublado porque está lloviznando, está briseando, pero está como si fuera de día. Miren, mi fogata todavía está un poco encendido los carbones, pero miren ustedes. Y me quise asomar por este lado para que ustedes vean y no piensen que hay un foco encendido. En realidad no hay lámparas encendidas. Ahí está mi foco, está apagado. Pero por donde quiera está súper iluminado, como si estuviera amaneciendo o anocheciendo. Pero casi es medianoche. Esto es algo increíble que yo nunca había visto. Yo pienso que la misma nieve produce esa luz.
Bueno, los dejo porque está haciendo demasiado frío. Muy bien, amigos, pues así es como se hace un juego, miren. La verdad no se me ocurrió enseñárselos más pronto, pero el día de ayer hice una fogata y sobraron brasas, entonces todavía hoy amanecieron unas cuantas brasas. Lo que hice fue que a las brasas les arrimé pedacitos de rama. Debajo de la nieve siempre hay ramas secas, entonces como yo tengo leña amontonada allá y y allá también, y luego allá otro puño, pero aquí debajo había ramitas secas y las puse sobre las brasas que había y y le empecé a soplar y le arrimé pedazos secos como estos, aunque tengan hielo. Ya ven, tiene hielo, pero están secos, entonces se los arrimé ahí, se los puse y le empecé a soplar para que las brasas lo calentaran. Entonces las brasas empezaron a calentar y ya le empecé yo a echar a arrimar leña y ramas más delgaditas y luego más gruesas, y como ustedes ven, este tronco está lleno de nieve, también ya se está derritiendo. Entonces ya los troncos se los va uno arrimando y la misma lumbre va derritiendo la nieve, y de esa manera pues va ardiendo. Entonces toda la parte más delgadita, la rama, los leños más delgaditos van abajo, y arriba los más gruesos. Ya los más gruesos es para que haga la lumbre más duradera, vaya, porque los delgaditos pronto se acaban y los gruesos tardan más encendidos. Y bueno, este es el siguiente día, ¿verdad? Ya estamos en enero digo en febrero, perdón. Y bueno, miren ustedes, allá mis hijos anduvieron haciendo letras arriba del techo. Mi hija Sarita es bien atrabancada, no tiene miedo. Y bueno, en esa parte se puede uno subir por la escalera. Pues bien, ahí está nuestro snowman, nuestro muñeco de nieve. Y y bueno, también ahí vemos el límite de mi terreno. Ahí está, gracias a Dios. Ahora les voy a enseñar alrededor de mi casa. Ya la nieve se empezó a derretir, las talactitas ya están ya están creciendo un poco más. Ahí está. Me voy a poner mi guante porque tengo frío en las manos. Ahí está. Acá anda mi madre también tomando video. Miren acá en la entrada de mi casa cómo está el hielo, como ya el sol está arreciando. No sé si alcanzan a apreciar, ya se está derritiendo y ya las talactitas se están haciendo más chiquitas, están dejando de crecer. Pero qué bonito se ve.